Baro Tagarjola Assembly ni Bishing Khopchak Chompongnagar ADC Village ni Champabari ni lama hamya tongmani o lama no katal khlai snamnani bagui thangai naikha Subzonal Chairman Shantunu Debrma bor salbadia kari kereng thayo thangai om haiklaino luku hamkrain bagui samung tangthani wo sekangjak Champabari bebaksano Kasidas Parawo kaisa hati tongmani o hati set ni stall rokno bo tangnani bagui no thiti khlainani bagui thangai naikha tei o katal snamjana nai tongmani lama tei bazar set stall rok obo MLA ni fund ni rang baino tangjaknai haini bagui no samung chengnani swkangno je thai tongmani aborok no thangui berai naikha logiwo subJDO office bo haino thangui naikha joto lukurok no tui Subzonal Chairman Shantunu Debrma Hambai puilano sini joto YouTube nai jongnai tako Facebook sono belanya hambai joto no tini jeng puila Champabari tisikam kamiwo aro PWD route tisikam PWD route tu sini Bikas Rupini ni ayeng nok jora rural connectivity ni bagai kaisa flat brick soling provide khanyan bagai kaisa measurement nakha abo tabu estimate khlaijaknai tini aboni yagola jeng ayang AWC ni field land leveling abo khlainyan bagai abo measurement nakha aboni yagulo taboro Champanagar BC o jeng phaike Kasidas Parao oro ward number 4 abo o jaga market stall tong khaike market stall ni je grill abo krui tongmani oro je market ni abo open ngai tongkha angkai sikong mangkhorok pana haboi dugan roka korok lutpat khlaimano je kono jorao brok ni absent rokota aboni bagai abo grill installation khlainyan bagai abo bo measurement najaka tai o jaga open market set khlainyan bagai o jaga jotono market stall to tongo open market set krui chin bor rok asogui makiteng thaikiteng alman naijat abahai open market set khlainyan bagai measurement najak omu estimate jakai ko tai bo thai naijak katini jara oboni yagulo to tini to Champabari bisi bo naikha tai Champanagar bisi bo oro naikha aboni yagulo 100 tongo rasa 10 nogoro kaisa aro bo obo stall khlainyan bagai naijaknani ni khak khalai nainani